Vente, Reinaldo. Puro jipero ahí. ¡Abajo las piedras! Oye, pasan los jeeps, y Pasan los jeeps, son muy fregones. a ver si llegan. ¡Aguas con el gato! Y hecho ceviche lo agarran. ¿Eh? Cuando traigamos así este, Falta como 100 todavía. luego otro, y otro, se calienta el motorcito. Madre, no tienen aceite. Oye, ¿me voy con ella? Sí, pues sí, ya que verdad, ya que grabé. Vámonos. Se quedó por la goma. ¿Quién trae la goma? El Reinaldo. ¿Qué?